Cab Junta, building better Africa. Tikulandireni mawa uno pamene tikupatsirani news za mmawa zomwe zikuonesa kuti Amalawi ambiri akuvutikabe pa nkhani ya mapassport, andinso tikayang'ana nkhani ya pension, anthu okwana 11,000 ndomwe athandizidwa. Ena mwayo anamwalira, ena ali ndi moyo. Ndipo tamverani nkhani zimotsatanetsatane pamene Mawa Thabi wabwino, ndi ndi nthawi amene ya nkhani ali motsatanetsatane mkatikati ndipo muli ndine mokupatsirani Thabi nkhanizi. Kamwangala Mwini Fumbo. Koma poyamba, nayi mitu yake. Amalawi akuvutikabe kuti apeze pasipoti ngakhale boma linalonjeza kuti zinthu zisintha. Mabungwe ati ndi okhumudwa ndi kuchedwa kwa Nyumba ya Malamulo kukambirana ripoti lokhudza kagulitsidwe ka hotela ya Amaryllis. Ndipo munkhani zina, Malawi ali pa mndandanda wa mayiko amene sakwaniritsa mfundo zachitukuko za Sustainable Development Goals pofika mchaka cha 2030. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Miyezi 3 yadutsa kuchokera pamene mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika adalamula kuti anthu 50 mwa 100 aliwonse amene akufuna pasipoti apatsidwe chiphasochi. A Mutharika analamula izi kudzera mwa wachiwiri kwa nduna ya zamdziko a Norman Chisale. Koma pamene nthawi yayitali chonchi yadutsa chilamulireni izi, mtolankhani wathu Justin Mkweu wapeza kuti Amalawi akuvutikabe kuti apeze chiphasochi. Passport kapena kuti chiphaso choyendera ndi kabuku kakang'ono maonekedwe, koma kufunika kwambiri pa miyoyo ya anthu. Kabukuka kamathandiza munthu kuyenda dziko lonse lapansi, kupita kosangalala, ingakhalenso kukapeza chithandizo monga mankhwala komanso chipatala m'mayiko akunja. M'mayiko akunja kabukuka sikovuta kukapeza, koma ku Malawi kabukuka ndi golide. Tsiku ndi tsiku munthu akamadusa ku maofesi a nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno ku Blantyre, Lilongwe kapena Mzuzu, kumakhala anthu mazanamazana amene amakhala akudikira kuti kabukhuka katuluke. Ambiri mwa iwo amakhala kuti anapereka kale ndalama yoti kabukhuka katuluke, komanso amakhala kuti ndondomeko zonse anatsatira bwino. Ena amakhala chaka, ena zaka 2, ena miyezi, ena matsiku, koma kabukhuka kamakhala kakuvuta kutuluka. Mavuto amenewa siwoyamba dziko lino, mavuto amenewa ndi amgonagona. Ndipo poona kuti mavutowa ndi amgonagona, boma la Democratic Progressive Party, DPP, litalowa mboma linalonjeza kuti mavuto amenewa lithana nawo. Mu January chaka chino, a Peter Mukhito amene ali nduna yoona zachitetezo cha mdziko anali ndi mkumano ndi anthu osiyanasiyana ku Lilongwe ku maofesi a boma, komwe analonjeza kuti nkhani yakuvuta kwa chiphaso choyendera ikhala mbiri yakale. Iwo ananena kuti akudziwa zomwe zimapangitsa kuti nkhaniyi ikhale yamgonagona. Ananenapo kuti chifukwa choyamba ndi katangale komanso kuthekera kwa dziko lino monga kukhala ndi makina akuluakulu amene atha kumathandizira kuti ntchitoyi iyende bwino. Iwo analonjeza kuti achita zokambirana ndi kampani yomwe ikutsindika mapasipoti kapena kuti chiphaso choyendera kuti izitsindika ambiri pa tsiku, ndipo anati kampaniyi inalonjeza kuti makina ena ali mnjira oti azitsindika timabukhuti tambiri. Koma vutoli, ngakhale a Mukhito anatero, silinathe, m'malo mwake linapitirira. Kupitirira kwa vutoli kunapangisa kuti wachiwiri kwa Mukhito a Norman Chisale ayambe kuyendera mu nthambi za mdziko muno zoona olowa ndi otuluka mdziko muno, immigration pa Chingerezi. Koyambirira kupita kunali ku Lilongwe, komwe anapeza chinamtindi cha anthu chikudikira kabukhuka ndipo chikudandaula. Ena mwa anthu amene anayankhulapo pa nkhaniyi ananena kuti akhala zaka 2, ena chaka chimodzi akudikira kutsindikizidwa kwa kabukhuka. A Chisale ananena kuti Ngati alipo amene ali ndi umboni woti anapereka ndalama yapamwamba yakatangale kuti kabuku kake katuluke mwansanga, awauze ndipo achitapo kanthu. Koma vutoli silinathe, ndipo izi zinapangisa kuti Achisale ayenderenso mzinda wa Blantyre, komwe kulinso nthambiyi. Atafika mu mzinda wa Blantyre, ananenanso chimozimozi, ndipo iwo anawonjezera gawo lina lomwe linasangalatsa anthu kwambiri. Achisale mu April ananena kuti atumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino, Peter Mutharika, kuti pofika pa 30 April chaka chino, anthu 50 mwa anthu 100 aliwonse amene anapanga kale ndondomeko zonse zoti apeze kabukhuka apasidwe pasipoti yawo. Ngakhale izi zinali choncho, April anadutsa, May anadutsa, June anadutsa, July wadutsa, koma kuyenda mu mizinda ya dziko lino, Lilongwe, Blantyre ndi Mzuzu, ku nthambi zosindikiza mabukuwa, kuli anthu azaoneni amene akudikira timabuku tawo. Ena mwa anthu amene tinayankhula nawo ndi awa. Plan yanga ndionena kuti ndipangise passport, ndipo ndinapangitsa kale, koma ndimabwera kuti ndidzatenge, potengera kuti ndayiyendera nthawi itali. Vini ndinapangisa pa 19 February 2025, so ndayiyendera nthawi yayitali kufikira lero mwandipeza tsopano. Ineyo ndikupanga, si ineyo koma m'bale, mlamu athu akupanga ya embassy. Ndiyeno anapanga 2025 mpaka ndionera kuti no, mwina zinthu zina ndikananena papa, komabe pokhala kuti mwina zitha kupita pa screen, ndi zinthu zoona kuti ife takakuzisata munthu chamangopereka ndalama. Ndimafuna ndilowere South Africa, komweko kumene kuli bale wanga ku Durban. Choncho andiyitana kuti ndipite, ali kumene koko, ndipo anagulanso malo kumene koko, nkoti anakhazikika kuti kanapita iye zinthu zake ikanasintha, koma passport sikutulukayi pakana pano. Tinayesesa kuti tiyankhule ndi Achisale powakumbutsa kuti ngakhale ananena zimenezi, palibe chomwe chasintha. Iwo analonjeza kuti atiyimbira, koma sanayimbebe. Mneneri wa nthambi ya boma ya immigration, a Pasquale Zulu, nawonso titayimbira lamya anati ali mu mkumano. Koma ngakhale anthu onsewa sanayankhepo, munthu atha kuona yekha kunena kuti vuto la ziphaso zoyendera silinathe mdziko muno. Chiyembekezo cha Amalawi ndichoti kupita chisogolo anthu samavutika kupeza passport kapena kuti kabuku koyendera. Mabungwe ena omwe si aboma ati ndi okhumudwa ndi kuchedwa kwa Nyumba ya Malamulo kukambirana ripoti lokhudza momwe hotela ya Amaryllis inagulitsidwira. Komiti ya Public Accounts, PAC, ku Nyumba ya Malamulo inachita kafukufuku pa za hotelayi imene inagulidwa ndi bungwe la Public Service Pension Trust Fund pa mtengo umene akuluakulu akuti unali wokwera kwambiri. Nyumba ya Malamulo ikuyembekezeka kumaliza zokambirana zake Lachisanu isanakambirane za ripoti ili. Pemphero Malimba wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Patadutsa sabata 5 zokumana, Nyumba ya Malamulo ikuyembekezeka kumaliza zokambirana zake Lachisanu, koma izi zichitika popanda kukambirana zokhudza ripoti la kafukufuku wa Public Accounts Committee imene imafufuza zakagulidwe ka hotela Amaryllis mu mzinda wa Blantyre ndi nthambi ya Public Service Pension Trust Fund. Pakadali pano, izi zakwiyitsa mabungwe ena omwe si aboma. Wapampando wa National Anti-Corruption Alliance, a Michael Kaiyatsa, wati kuchedwa kokambirana za ripotili kwabweza mbuyo chikhulupiriro cha Amalawi amene amayembekezera kuti ripotili alikambirana pa zokambiranazi. Chikhulupiriro cha anthu mu udindo wa parliament chikhala ngati chachepa. Anthu anali ndi chiyembekezo kuti parliament ichite exercise udindo wake opereka oversight kuboma, komanso kuonetsetsa ndithu kuti chilungamo chioneke, chidziwike, ndi kuti ngati panali zina zoti sizinayende bwino, mwina zikonzedwe. Wapampando wa National Advocacy Platform, a Benedicto Kondowe, nawo ali ndi nkhawa pakuchedwaku. Tili wokhumudwa kwambiri chifukwa ndi ripoti, ndi nkhani imene ikhuza ndalama zochuluka kwambiri za anthu amene adagwira ntchito mboma, komanso amene adapuma, komanso amene akugwirabe ntchito. Pachifukwa chimenechi kunali koyenerera kuti Nyumba ya Malamulo ipange zotheka kuti ripoti ifike kumapeto. Kumatera wafunsa kuti afotokozepo Zakuchedwaku, wapampando wa komiti ya PAC a Stephen Malondera anakana kuyankhulapo. Komiti iyi idayamba ndondomeko ya kafukufukuyu kumayambiriro a chaka chino kutsatira nkhawa pamomwe adindo adayendetsera ndondomeko yogula hotelayi. Komiti iyi posachedwapa idalengeza kuti ipereka ripoti lake ku Nyumba ya Malamulo itamaliza kafukufuku wake, pomwe idakumana ndi adindo osiyanasiyana okhudzidwa pa ndondomeko yogula hotelayi. Koma mkulu wa zokambirana ku Nyumba ya Malamulo a Jappie Mhango adati sikuyenera kukambirana ripotili pamene komitiyi sidakumane ndi kumva maumboni ochokera kwa mlembi wamkulu akale wa boma a Colleen Zamba. Koma sabata zingapo zapitazo, sipikala wa Nyumba ya Malamulo a Sameer Suleman adali ndikofunika kuti komitiyi imalizitse zakafukufukuyu ngakhale isadamve umboni wa Zamba. United Nations yati Malawi ali pa mndandanda wa maiko 167 amene sakwaniritsa mfundo zachitukuko za Sustainable Development Goals pofika mchaka cha 2030. Ripoti limene bungweli latulutsa lati dziko la Malawi silinakwaniritse ngakhale theka la mfundo zachitukukozi kuchokera mchaka cha 2015 pamene linasayinira zakudzipereka kwake. Debora Madeya akufotokoza. Ripoti ili likuonetsa kuti dziko lino likulepherabe kufikira nsanamira yoyamba yomwe imakamba zokhuza kuthetsa umphawi pofika chaka cha 2030. Malinga ndi ripoti ili, anthu 70 mwa 100 aliwonse ali pa umphawi wa zaoneni mdziko muno, ndipo misewu yambiri ndi yosalongosoka. Ripoti ili latinso dziko lino likuchita bwino pa ngodya yochepetsa njala, umoyo wabwino, kutukula maphunziro komanso pa nkhani ya madzi abwino ndi ukhondo. Izi zikuza pamene Banki ya African Development inachenjeza kuti kusowa kwa chakudya chokwanira komanso ntchito kukuphinja dziko lino kufikira ngodya zachitukukozi. Poyankhulapo, wofalitsa nkhani ku bungwe la National Planning Commission a Tom Khanje ati kuchepa kwa ndalama mu ndondomeko ya zachuma ya dziko lino komanso kusintha kwa nyengo ndi zina mwa zinthu zomwe zikuphinja masomphenya ambiri a dziko lino. Iwo ati kauniuni wawo pa zomwe dziko lino lachita pa zaka 5 zoyambirira chikhazikitsireni masomphenya a Malawi 2063 waonetsa kuti dziko lino silikuchita bwino kwenikweni pa ngodya zake zachitukuko. Ndipo kaswiri pa nkhani zachitukuko a Victor Chipofya ati pakufunika kuthandiza ochita malonda ang'onoang'ono komanso kulola makampani omwe si aboma kugwira ntchito yopanga magesi ngati njira imodzi yothandizira kufikira ngodya zachitukukozi. Tikapanga invest nkhani ya magesi, ndazika naso anzathu akunja omwe amabwera kuti azapange nawo invest mdziko muno. Komanso tiyeneranso kuthandiza nkusapota ma industries ang'onoang'ono, anthu amapanga ma business ang'onoang'ono, kuti nawo azitha kuchita bwino. Akachita bwino iwo azatikonda akhozanso kulemba ntchito anthu ena. Posachedwapa, kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer anaonetsa kuti Amalawi 77 mwa 100 aliwonse amakhulupirira kuti chuma cha dziko lino sichikuyenda bwino. Ndipo mchaka cha 2024 boma linakhazikitsa ndondomeko yapadera yomwe cholinga chake ndi kumasula anthu ku mavuto azachuma pofika chaka cha 2029. Nyumba ya Malamulo yavomereza lamulo lokhazikitsa Economic Society of Malawi limene liziwongolera ntchito zachuma mdziko muno. Bungwe latsopanoli likulowa m'malo mwa Economics Association of Malawi limene linalibe mphamvu zolembetsa kapena kulanga akatswiri azachuma. Lachinayi, nyumbayi yavomerezanso kusintha kwa malamulo atatu azachuma, monga kuchotsa macheke ndi kuyika njira zamakono zolipirira ndalama za insurance. Jimmy Chazama ulemba ripoti lomwe wawerenga ndi Grace Makawa. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati kuvomereza kwa Nyumba ya Malamulo lamulo la Economic Society of Malawi Bill, lomwe likhale ngati bungwe lopereka upangiri pa nkhani ya zachuma, zithandiza kuyendetsa bwino chuma cha dziko lino. A Mwanamveka ati akatswiri a zachuma kale ankagwira ntchito popanda lamulo lililonse, ngati momwe amachitira maloya ndi amsungichuma. Iwo ati bungweli lidzaonetsetsa kuti omwe amalankhula ngati akatswiri a zachuma amachita izi movomerezeka. Tikamati munthu ndi economist, akhale ndi ndi economist, komanso pakhale multidiscipline, komanso kuti makampani akamalemba economist azidziwa kuti awo amene amulembayo agwiradi ntchito ya economist, komanso pazakhala, muchizungu timati, value for money. Mawu ake, wapampando wa komiti ya ndondomeko ya zachuma a Sosten Gwengwe wati lamuloli lidzateteza anthu ndi mabizinesi kwa anthu akuba. A Gwengwe ati bungwe la ESOMAR lizakhala lozilamulira lokha ndipo lizathandizidwa makamaka ndi mamembala. Cholinga chake kwenikweni ndikuti ntchito za anthu amene adachita ukachenjede wa economics kapena applied economics akuchuluka komanso akukhala ndi gawo lalikulu pakayendetsedwe ka chuma cha Malawi, kayendetsedwe ka dziko la Malawi. Nchifukwa chache panafunika kuti akhale ndithu ndi bungwe lawo limene liziona kuti kodi code of conduct ya ma economist ili motani, kodi ma ethics a munthu amene ndi economist ndi otani. Mu tsiku lomweli, Nyumba ya Malamulo inavomerezanso malamulo atatu owona nkhani za njira zamakono zoyendetsera chuma. A Mwanamveka ati kusinthaku ndikofunikira kuti gawo la zachuma likhale lamakono. Palamenti yatilangizapo zinthu zomwe zifuna kuchitika zimene zitionetsa kuti zikhalemo tikamapereka mati ma regulations. Kusintha kwa malamulowa kukuyembekezeka kulimbikitsa kayendetsedwe ka chuma mdziko muno, kukonza magwiridwe a ntchito a mabanki amakono kuti akhale achangu ndi kuthandizira kupewa mavuto osiyanasiyana. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikatha izi. Club Junta, building better Africa. Kupitirira ndi nkhanizi, lipoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee likusonyeza kuti anthu 2.6 million akhala pa chiopsezo cha njala pakati pa chaka chino ndi chamawa. Izi zikutanthauza kuti anthu 14 pa anthu 100 aliwonse mdziko muno asowekera chakudya mu nyengoyi. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi kalata yochokera ku nduna yoona zachuma mdziko muno, wati pamodzi ndi bungwe la Malawi Vulnerability Assessment Committee adachita kauniuni kuti aone chiwerengero cha anthu amene sangakwanitse kukhala ndi chakudya chokwanira chaka chino. Kalatayi yanena kuti anthu okwana 2.6 miliyoni amene sakwanitsa kukhala ndi chakudya chokwanirawa akusonyeza kuti anthu 35 mwa 100 aliwonse ndi amene sangakwanitse kukhala ndi chakudya chokwanira pakati pa chaka chino ndi cham'mawa. Malinga ndi lipotili, chiwerengero cha anthu amene akhudzidwawa chachepa chaka chino ndi 35% poyerekeza ndi chaka chatha, pamene anthu oposa 4 miliyoni ndi amene adakhudzidwa ndi vutoli. Ilo lanenanso kuti anthuwa afunikira thandizo la chimanga choposa 97,000 metric tons, chimene ncha ndalama zokwana 124 biliyoni kwacha. Lipotili lawonjezeranso kuti anthu amene akhudzidwewa afunikira thandizo la chakudya pakati pa miyezi 3 ndi 4 mu nthawiyi. Boma lati chiwerengero cha anthu amene akhudzidwe ndi njalawa chachepa chaka chino malinga ndi nyengo yabwino imene dziko lino lidalandira mu nyengo ya ulimi ya chaka chatha. Izi zikuchitika pamene chaka chino dziko lino likuyembekezeranso nyengo yosakhala bwino malinga ndi mphepo ya El Nino imene ikuyembekezeka kukhuza nyengo ya ulimi ya chaka chino. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency posachedwapa lidalengeza kuti likuyembekezeka kugula chimanga chokwana matani 217,000 pokonzekera nyengoyi. Nalonso bungwe la ADMARC lidalengezanso posachedwapa kuti likumagulitsa chimanga chake mosamala pokonzekera nthawiyi. Mabungwe alangiza boma kuti lifulumizitse ntchito yokhazikitsa lamulo la Disaster Risk Management la chaka cha 2023. Mabungwewa apemphanso boma kuti liwonjezere ndalama zimene limapereka ku ntchito zokhudza kusintha kwa nyengo. Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene ali pa chiopsezo chachikulu chokumana ndi mavuto odza kamba ka kusintha kwa nyengo. Grace Makawa ali ndi zambiri mu lipoti ili. I mean, to get prepared is cheaper than to react on the effects that comes forth. Wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zachilengedwe, mphamvu ndi kusintha kwa nyengo, Taone Henry, wati ngakhale malingalirowa abwera pambuyo poti Nyumba ya Malamulo inavomereza kale bajeti ya chaka chino, komitiyi ikambiranabe ndi unduna wa zachuma kuti aone momwe angaphatikizire malingalirowa. Sitingamangodalira mabungwe ndi maiko akunja otithandiza. Ifenso ngati dziko tikuyeneka kuyimapo patokha, chifukwa sitingakambe za chitukuko ngati dziko ngati tikusiyapo nkhani ya kusintha kwa nyengo kunja, chifukwa zikamabwera zimabwera modzidzimutsa and timakhala kuti sitinakonzeke. Nthawi yoti zagwa sitingathe kuyamba kulitana pamenepo kuti bwerani mutithandize kuno. Tikuyeneka kukonzeka ngati dziko. Oyang'anira mapulogalamu ku NCADCA, Paul Manjamwada, walimbikitsa aphungu a Nyumba ya Malamulo kuti afulumizitse kukhazikitsidwa Kuvomerezedwa kwa lamulo loyang'anira kusintha kwa nyengo, ponena kuti ndilofunikira kwambiri polimbikitsa malamulo a dziko okhudza kuthana ndi kusintha kwa nyengo. Nzochititsa manyazi kudziwa kuti chinthu chikubwera, nche chikabwera chikubwererenso. Nkoyenera kuti ngati tonse tiyenera kupangapo kanthu pa chinthu chimene tachimva kale kuti chikubwera kutsogoloko. Ndiye kukumana kwathu ndithu ndikukhulupirira kuti aliyense achitapo kanthu. Uthenga umene tapatsa boma, taperekanso ma recommendations amene angapange, ifenso kumbali kutitsatira kuti tikaone kuti kodi zinthu zikuchitikadi zingati. Dziko la Malawi ili pa namba 27 pa dziko lonse lapansi omwe ali pa chiopsezo chachikulu chokhuzidwa ndi matsoka obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo, zomwe zikuonetsa kufunikira kochulukitsira ndalama zothandizira anthu omwe angakhuzidwe ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba kakusintha kwa nyengo. Apolisi ku Zambwe chakumwera ati kuchepa kwa zipangizo zogwirira ntchito kukupitiriza kusokoneza ntchito yopereka chitetezo. Komishonala wa polisi mchigawochi wanena izi pamene amalandira ofesi yamakono imene ochita malonda ena akonzanso ku likulu la apolisi mchigawochi. Daniel Zimba akufotokoza. Zinadziwika kuti apolisi mchigawo cha Kuzambwe kumwera kwa dziko lino akwanitsa kuchepetsa milandu ndi milandu 3 pa 100 iliyonse, komanso ngozi zapamsewu ndi ngozi 8 pa ngozi 100 zilizonse pakati pa miyezi ya Januwale ndi June chaka chino. Koma izi akuti zachitika ngakhale kuti apolisi kumeneko akukumanabe ndi mavuto monga kuchepa kwa galimoto, zipangizo zowunikira ndi kulondolozera milandu, komanso kuti zina mwa ofesi zawo zikusowekera thandizo kuti zikonzedwe. Amabumba ati apolisi mchigawochi ali nako kuthekera kochita bwino kuposa apa ngati anthu ochita malonda komanso okhala m'madera akumeneko angagwirane nawo manja pothandizirapo pa mavuto okhudza zachitetezo. Ntchito ya chitetezo polisi singagwire yokha. Polisi imafunika anthu osiyanasiyana kuti ayipange support kuti chitetezo chikhale mchimake. Anthu amene ali m'madera mosiyanasiyana ali ndi luso losiyana ndi kuthekeranso kosiyanasiyana. Ena ndi a business, atha kuperekapo zipangizo zosiyanasiyana zothandiza polisi. Komanso mwachisanzo, ngati pali anthu nkhani anzathuno amene mafalisanso uthenga osiyanasiyana, muliso ndi gawo lothandiza polisi, motero kuti gulu lililonse limene tili nawo lili ndi gawo loti lithandizepo, and timalimbikitsa kuti ubale wathu upite patsogolo. Iwo anena izi atalandira ofesi ya makono imene yakonzedwa mwatsopano ndi ochita malonda ena ku Blantyre ndi ndalama yokwana pafupifupi 2.5 miliyoni kwacha. Kampani ya Impex Tiles ndi imodzi momwe apereka thandizolo, ndipo a Eugene Kalamula ndi mmodzi wa akuluakulu kumeneko. Tinachiona ngati chinthu chofunikira kwambiri chifukwa tino kunena chilungamo, tikakamba nkhani za chitetezo timadalira Malawi Police Services, and ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti kuthandizira mbali yomwe tikuona kuti imatithandiza kusamala dziko lathu and ma citizen in terms of security. Apolisi mchigawo cha Kuzambwe kumwera kwa dziko lino amatumikira anthu m'madera a Blantyre, Limbe, Ndirande, Sochi, Bangwe, Chilomoni, Chileka, Wenera, Mwanza komanso Mneno. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Amalawi akuvutikabe kuti apeze pasipoti ngakhale boma linalonjeza kuti zinthu zisintha. Mabungwe ati ndi okhumudwa ndi kuchedwa kwa Nyumba ya Malamulo kukambirana ripoti lokhudza kagwiritsidwe ka hotela ya Amaryllis. Ndipo nkhani zina, Malawi ali pa mndandanda wa mayiko amene sakwaniritsa mfundo zachitukuko za Sustainable Development Goals pofika mchaka cha 2030. Munali ndi Netha.